E' uscendo giù a piedi Vabbè tanto la schiacci Aspetta che te la tiro eh Un po' che arrivo Ok E' fiampiamci di setta Quella qui guarda subito con la tutta lì Senti subito in mezzo a tutti gli agli rocce Ma da qua no? Vabbè gradino Se vuoi E' fiampiamci E' fiampiamci E' fiampiamci